Hehpihna thu, Jesu Khazih upna hanga diktatna i cih tua hi maw. Tua pen hih biakna liante tawh i kilamdanna zong tua hi pah maw. Zuihna tawh diktatna hi mana, Jesu upna hanga mi diktatna cih pen tua i gen hi na. Jesu i gamtat i hoih ding mah, biakna dangte hi ta leh, ei a Khristiante hi ta leh, a kuamah tek kideihsak lua i cianga zong kithukim tek e, i hih zawh lo veng hoih kisa tek ahih cianga banga kipai kha hiam cih leh nidanga vantung gam i tun nadingin Jesu nungzuih ding hi cia kihilh hi ve maw. Tua pen Jesu nungzuih lo ding, zui kei ni a ci hi lo, zui lo ding, a nungzui ding. Keima nungzui mi a suahna dingin Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci ngiat. Nungzuih ding a deih. Keima nungzui dingte ama singlamteh puan ka nung hong zui ding hi. Ai na le, ai a, gupna na ngah nadinga a nungzuih ding hi lo. Gupna na ngah nadinga a nungzui zo ngei lo ding. Zui zo lo ding na hih cianga hong kumsuk a hong si ahi ve. Jesu zawh bang tektek nang zawh ding hi zenzen lai sam lo. Tua tawh kihanthawn kha mawk hi ve. Na ci uh na, Jesu zawh bang, a man sun 40 le zan 40 an tang. Zui zo ding maw, zui zo lo ding? I nek hak zong, i zite maw le nek hi ve. An tan thunget i neih hanga 12 khit teh kiphiat kei hi ve. Ai na le, a man sun 40 le zan 40 an tang. Zui zo ding maw, zui zo lo? A laisai tua zui zo lo ta hi ve. Jesu vantung gam i tun nadinga Jesu nung, Jesu hoihna suah sawm cih pen amah hih pen hilhna man hi lo ahi. Gupna ngahna hi lo ahi maw. Tua hi cianga na khantawn Jesu sun zo ngei lo ding. Amah na galte a dinga thu ngetsak zo, en ngetsak zo lo. Na cina, a pang a dawhte a dinga a bang mawhna na maisak in ci zo ahi ve. A man pang langkhat a kipia leh langkhat dawh zo ahi ve. Tua hi cianga Jesu vantung gam i tun nadinga Jesu nungzuih ding hi lo hi na. Vantung gam na tun nop leh tua Jesu Khazih upna hanga diktatna kong gen hong sepsak sateng um ziau dingin gupna ngah na hi ve. Gupna ngah nung, gupna ngah pa na hih khit takteh dena kong gen a nungzui ding, i hih zawh tantan a nungzui ding. Tua pen vantung gam na tun nading hi lo, a gamzai nading, a minthan nading a nungzui ding. Jesu nungzui kei un cih tentan hi lo, a nungzui ding. Gupna na ngah nading a nang a nungzui zo lo ding. Na khantawn Jesu bang ngei lo ding. I tel na le, tua pen i tel ding kisam. Khat veivei i hoih luat ding kideih cianga Jesu nungzui ding khawng kicin vantung gam tun nadinga a nungzui ding hi zenzen lai zo. Zui zo lo ding na hih cianga a mang si ahi ve. Ama zawh bangbang nang zawh ding hi lo ahi ve. I gamdang pai nop mah hi zel ven cin, Aizawl ci kha deuh tak. Zangkong ah visa buan ah tua lai kha khat khat kihta mai ve, Zangkong ah kha khat lo a thu kizo zo lo. Tua hi cianga i sanggam Zote in tagah sang mun thum hong gawm uh in ah, tua kem hong bawl in cin tua sungah hong sam uh. Ei pau tawh a kingah teng ken gen, ei pau tawh a kingah lo Kawlgam tawh gen teng pen Zo sanggam Zote numei siamah khat in gen. A nitak cianga tua siamah nu tawh niangphan hawpin tawlngak cianga holim thei zel e. Thu khat hong dong lai zang e. Nung lamin, nung kum lamin ka pa hong si in tate, ka lawmpa hong si in tate, ka sanggamnu bel nung diak ma hong si in, ka sanggamnu sihna hong dong ning hong ci lai zang e. Bang ka ci leh, Topa Jesu in zong sun 40 le zan 40 an tang ahih teh, sun 40 le zan 40 an va tang ning hong ci in ah, a ni 40 cin ni lian mah in ah si lian in a koici dan hiam ciang dong ahi. Ka dawn dan ding Kha Siangtho in dai le kang hih lian e. An va tang dingin Pasian maipha va zong ding, pha zo tang ding. Jesu in zong cia da, Jesu a dandan nang zawh ding hi lo ahi. I tel na le guai, Jesu sung a sawm lo ding. Ei amah sun zo ngei lo ding. Tua hi cianga vantung gam na tun nadinga dena kong gen hong sepsaksa hehpihna teng um a sang ding. Tung zo lo ding hi cianga leitungah hong kum a hong si ahi ve. Halleluiah. Ahi a, tua um a sanga i pianthak khit teh bang ci ding? Tun a nungzui ding. Gilkialna na thuak le hong thuak ding. Supna baihna i thuak le hong thuak ding. Gimna tawlna khitui luanna i thuak le hong thuak ve hang. I neihsa khawng piakhia ve hang. Gim ve hang. A nung pen tun zui ding. Tua pen vantung gam na tun nading hi lo, a gamzai nadinga a nungzui ding. Sia Thawn in a nungzui kei un ci a hanthawn hi. Hi lo, ka gen nopna telkak ding. Vantung gam tun nadingah a nungzui kul lo, hong sepsak sate pum ding. Tung zo lo ding na hih ciangah hong kumsuk a hong si ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua Johan a lian 14 a neu 6 pen kihilh cian kha. Keimah lampi hi, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo. Kei tawn lo in ah, kei hong tawn un. Jesu tawn lampi amah tawn ding. Bangci tawn ding, i khete tawn phei ding hi lo. Um lecin a tawn ahi. A yang pawlkhat ten tua pen, keimah bang a, keimah bang lote Pa kiang tung lo ding hi. Jesu bang ding dan a kigen khan, Jesu bang ding hi lo. Jesu um a, Jesu tawn ding. Amen. Mei tungah laktohna pen mi siangtho laktohna hi. Mi nin lakna hi lo ahi. Mi siangtho laktohna. Tua pen i gamtat nuntakna siangtho ding mah kideih tek i ciangah Hebru a lian 12 a neu 14. Nuntakna siangtho lo tawh ci le. Kuamah in Pasian mu lo ding ahih manin. Nuntakna siangtho na nungta un. Tua deihtak pulup lian i cianga nuntakna siangtho nei lote in Pasian mu lo ding takte mi siangtho laktohna hi na nih leng kila lo ding. I lian. Tua cianga a ninte kila lo ngei mah ding ahih cianga ama sisan tawh a siangtho a hong bawl ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua cianga mei tungah pen mi siangtho laktohna hi mah, mi nin lakna hi kei mah. Ahi hang nang sianna tawh hong kila lo dingin Jesu sianna tawh hong kila ding ahi ve. I tel theina. Amen. Jesu hoihna tawh cu le pai ding. Jesu bang liana pai ding hi lo. Jesu hoihna tawh pai ding. Mawtaw tawh na pai leh mawtaw bang a pai kibang lo. I tel theina. Mawtaw bang a na pai leh na kamah datsi thun suk ding. Na tawh engine huang thun ding. Na kam tawh bun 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 ci ding. Ahi na leh tua pen bangci mawtaw bang a pai. Mawtaw tawh na pai leh bun kul lo a tung tuam ding. Aman hong pua ding. Jesu bang liana pai ding hi lo. Jesu hoihna tawh pai ding. Halleluiah. Ko lama tua gamtatna a suang mahmah pawlkhatte bangin a khatvei sih mun khata vantung gam thupitna ang gen ahi ve. Zong aman a gente kei banga tel pan hi zen kai. Tua ei lei khawnga tua TCBC namte pawl cihte pawl. Ko kiang pana khang in tel mahmah kai. Siapa bangin a tel sisi ka a ci kei a pa sang thei ngam lo lai kai. Ko a khang khe khawm hi na tua silngo pen a bai hi lo. Tua hi cianga i khutpi pen hi ci deng singlang te hi na i awm a ci dah. Sumpi kuang pen veilam koih ding maw taklam ci. Singlang te a mai a nung ci hong a vai buai mahmah khat pen hi na. A yang vantung gam sianthona khat hong gen ahi. Tua vantung gam pen siangtho khang innpi. Hih lamah taitul le taizanga, taitul le taizanga, taitul le taizanga, taitul le taizanga. A sanna li dawng. Taitul le taizanga. Zong mangmuhna sungah ci mai. Kongkhakpi 12, sawltak 12 minte kiang ding. Mei tawh tang lo ding. Topa vang tawh tang ding. Kham suang manpha nam khempeuh tawh kizen ding. Siangtho lua, ei khong a tung dingah kilawm lo. Khamtung gam bup ah mi khat a pai leh a tam mahmah hi ding. A gengente amah zong pai sawm lo. Ka sak mi a tam hang ka tel mi a tawm ding ci lailai. Tua ciang amah pawlpi tawm ahih ciang tha ngah ding a tawm pawl kila ding. A tawm pawl hong kila lo. Mi nih khawng la sa lengleang ding tuate hong kila ding ci dan e. Tua dan e na. In kham innpi siangtho lua, ei a tung dingah kilawm lo, ei nang nit lua ci ding. Ken bel hi mah hi, siangtho lua hi, a tung dingin kilawm lo mah hi a. A kilawm lote Jesu in a kilawm dingah ama hoihna tawh hong bawl ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih ciangah vantung gam na pai ciangah, rapture i pai ciangah Jesu bang letlat a pai ding hi loin Jesu hoihna tawh pai ding ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tuate a tua hi te sianthona kisam kei hi lo leuleu ahi ve. Leitungah na siantho na zawhzah, na teep na muam, ahi i kampau, i mukpau, i lungsim, i kisiansuah zawh na tantan bel i maban hong limci ve, na nuntakna bel nungzuihna hi ve, Topa minthang ve, nang zong na daupai ve, gualzo ve teh na ciuhna guai. Halleluiah. Halleluiah. Zakhawk i teepteep sang tui tampi dawn leng cidam ding hi pah le lai ve. Vantung gam kham lukhu zong gamla lua tua thaman a ngah pah suk ding hi na. Tua hi ciangah tunin, Jesu Khazih hanga diktatna i cih pen, Jesu na upna pen Jesu hoihna ah nang i, Jesu hoihna pen nang hoihna hong kisang hi cih tua i paisa teng maw, i gen tua teng hi. Vantung gam tun nadinga nungzuihna kisam lo. A minthan nadinga a tung dingte ahihte bekin a nungzui ding. Halleluiah. Amen. Tua dingin Topa tun piangthak ta, hehpihna sang ta na hih ciangin a nungtun i zui ding ahi ve. Gupna na ngah nading hi lo. Piakkhiat kul, sepkhiat kul, khitui luan kul, antan kul, gim kul, singlamteh puak kul, phuh ding hi lo, puak ding. A phut teh a thadah man ahi. Tua nuam lo ahi cia. Sia Kamau in singlamteh phut phut teh a puak thadah man hi. Jesu in phut un la ka nung hong zui in ci kei, pua un la ci ahi cia. Tua singlamteh puak ding pen singtawn khat bawl a puak kaikai ding hi lo. I neihsa i it pipi mah i piak kei. I it lohte bel manpha lo, i itte mah a manpha hi na. Tua pen na singlamteh puak nai tai ve. Amen. Amen. Tua hi cianga Abraham in a tapa a piak lai-a a man nading thei lo a hawl to hi lo ai. It mahmah. Topa dia piak Pasian lungdam lua ai ve. Halleluiah. I itte mah a manphate mah na na hi na. Tua hi cianga nungzuihna, piakkhiatna, khitui tawh antanna, sepkhiatna, tua bel tun a piangthak nang le keiten i zuih zawh dan kibang kivei khan cin, i kiu khatah i zuih zawhna tantan. Kei bang tun lungdamna thu gen ang pai cia kei zuih zawhna tua ciang hi ve. Thu a na ngen ngente zong a zuih zawhna ciang hi ve. A na piakkhiatte zong ama zuih zawhna tan hi ve. Biakinn a na na sem, inn a na phiatte zong ama zuih zawh tan hi ve. I zuih zawhna tan. Tua bel gupna na ngah nading hi lai zang lo. Gupna ngahte i nungzuihna tapidaw nuntakna hi ve. Gawm kha lo ding. Ahi na le. Tua manin ah Jesu hoihna tawh hong kila ding hi. Jesu bang letlata a pai ding kuamah om lo hi. Ama hoihna tawh hong kila ding hi. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi ciahciah le. I pen kok ka hiam. Upna hangin, tawmkhat tuak kik ni na, upna hangin ci le. Pasian ta suak. Upna hangin Pasian ta suak maw. Bang hanga hih thulu kong ken hong guang lai zang ka hiam cih leh, kong thupatna ciamteh lai ding na hi ve maw. Adam le Eve a pana mihing khempeuh a piang hi cih ei up thu hi photphot hi ven maw guai. Zong pan ngau pan hi lo hi ven maw. Adam le Eve a limlim mawhna va hi lo, Pasian ta hi lo pongpong kong hilh ciansa. Pasian ta pen Topa Jesu. Topa Jesu zong Pasian in zi nei a ta, Pasian tapa a kici hi lo. Amah pen cu le, sang pen Pasian tapa kici ding hi. Tua tawh Pasian ta. Ei mihing dana zi nei a Pasian ta hi lo. I telna le. Tua ahih manin ah, amah pen, Jesu pen Pasian hi a, a yang leitungah hong kum takte, tapa le honpa sang dingah hong piak ahi ve. Halleluiah. Peter in ah nang pen kua ka hiam a cih teh, a nungta cu le, Pasian tapa na hi hi. Jesu in man kei ci ei ci lo ahi. Man ci ei ci ahi. Ahi na le. Tua ciangah Jesu pen Pasian tapa. Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa hi lo. Mi le numei. Tua pana singgah hong nek ma ua ta nei lo. Singgah hong nek khak khit ciangah ta nei hi ci cia se ve. Mawhna a bawl khit ta nei pan ahi ve. Kaina, ahi na le. Tuakte kua? Abel. Lai Siangtho khangin kua hi ding? Noe. Tua khitte kua? Abraham, Isaac, Jacob. Jacob khang khitte kua? Joseph, Mosi, David, Topa Jesu. Lai Siangtho khangah tua dana kisim ahi ve. David, Topa Jesu khitte kua? Sawltakte. Ahi na le. Ei khamtunga dinga kua? Khup Topate. Khuasakah i Pu Thuam Hangte, Tonzangah i Pu Thang Ngok Gulvialte, i pute, i pate, ute naute, pite pute, nang le keite. Ahi na le, hih teng khempeuh pen hih ciang hong tun tak cianga, Johan a lian 8 a neu 44 hong tung ta in ah, mi le numei hi nawn lo. A kong cian leivui pan le nakguh pan pen mi le numei ta hi lo. Mawhna bawl khit ciangah hong piang ta teng khempeuh pen na pa uh ci le, dawimangpa hi hi. A pa dawi hi leh tate bang hi ding? Dawino. Numeite zong na zakhan na ding uh thei lo na hi ua. Dawi papi peuh hong ci ne va heh leu ci. Dawi papi zi dawi nupi ahi ve. Tua ciang mi nong ci tak e, bupa khawng ci khawng leute nang a lulua bunu. Sarah bangin ah, u Abraham aw ci lo ve, Topa aw ci ve, a lawmpa Topa ci ve. Amah tonu hi pah le lai. Amah numeite za khan nang haksa lo. Ko pasalte sia hi leu cin nang sau na kah ngei lo a sianu hi zi hai. Mualmong na kok kei a na hai ve va ta. Sianu. Zan 12 khawng a na nui dap dap ta zong a na lawmpa bupa hi peuh le nang bunu. A yang a numeite hang a ko ka zau khang lo. Numeite siamah tenpi dang siapa ang kilo siamah nu lawmpa. Amah hang a i za khang lo. Bunu hi ta le bunu lawmpa hi maw, bupa ang kici lo le nu. Tua hi ciang a, a pa dawi hi le tate dawi no suak mi. Leitung mi khempeuh mawh nei sen niam lua hampha lo lai. Mawh nei hi lo dawi hi kikil. Hi Lai Siangtho a phian nam nai lo. Tua ciang a na pau dawi mangpa hi hi ci le le piangthak lo khempeuh dawi hong ci le lai. Tua hang a upna hang a Pasian ta suak thulu a pai ai. Pasian ta sa a kileng khe peupeu hi lai zang lo. Ai na le mi khempeuh Pasian ta kuamah om lo. Tua Topa Jesu singlamteh tungah a thahna uh a muhtuai a case bang ai ta. Hong zui, Pasian tapa ka hi hi. Tua nu pei uh ai ve. Zadah ngiat. Ai na le. Na pa Joseph, na nu Mary bang Pasian ta tua that uh ai ve. Leitungah Pasian ta cih bang kuamah om lo. Kawmkal banah hih teng panah a piang khempeuh na pau dawi hong tun ahih ciangah upna hangah Pasian ta suak i hih theihna a gen nuam lua kai ve le. Johan a lian 1 a neu 12 a kimawk suak hi lo maw? Tua bang hi ta se le cu le ama min umin a sang mite. Tua zong a ki-at masa pen tawh kong simsak hi. Umin a sang deih kai ciang maw? Cu le tua bang hi ta se le ama min umin a sang mite Pasian ta suah theih nading thu a pia hi. Halleluiah. Halleluiah. I upna hangin bang suak? Pasian ta hihna za hong kipia. Maw, Pasian ta hihna cu le za. Pasian ta hihna za hong kipia. Pasian ta kua? Topa Jesu. Na upna hangah ta hihna za ngah na hi. Amen. Zi na nei na hia? Nang bang beh? Na lawmnu bang beh? That Mun. Nang bang beh? Gut Sung. That Mun. Amah That Mun hi. A hiang nang na lak cianga nang beh hihna za ngah in nang beh hi lo. Ai na le. Tua cianga ei ta hihna za hong kipia hi ve. Halleluiah. A hiang i simsuk teh Galatia lian 4 a neu 7 bangah sila hi nawn loin cu le Pasian tate na hi ta uh hi. Amen. Tua ciangah tun hun zang ding khawng i kisap ciangah a sila pa in kul ngiat lo. A tapa in, hiah Pasian zat tua nu tua pa, Pasian a it mahmah a tapa in thu hilh ding hi. A sila pa in i cih ciangah pen, hih pen sal cawn hi na, ei sila hi lo, a lo tama hi lo, cawn sal hi lo. Ai na le, Pasian ta hihna hong kipia hi na ve. Halleluiah. A hiang nungzuihna bel Paul in bang ci hiam cih leh, kei pen cu kuamah khutnuai mi hi lo napi-in mi a tam theithei ka ngah theihna dingin sila hi lo napi-in sila bangin ka om hi. Tua pen tun ei piangthak tate dia kal nihna a singlamteh ka om hi. Amen. Ei pen i za tawh om tek i cianga, ai na le, bang za pia i ta dena i gen, siampi za, kumpi za. Ai na le, i za lian thei luai cianga, i za pen vantung gam na tun nading na za hi na. Ai anga leitungah Jesu khe pungah mi a tam theithei ka ngah theih nadingin, ka tut theih nadingin, ai na le, ka za tawh tun zo keng. Sila hi keng, sila bangin ka om hi. Tawh mi khe pung tun zo a, Jesu khe pung tun zo a. A kitelna, Zomi sungah pianthakna sungah, nungzuihna sungah i veka a kilem om lo. I veka la halleluiah ci tek, lam tek, kamtuam ngah tek, Topa nong hopih ci tek, a Topa la kibang, i thusuak la kibang lo. I veka kha sungah, khanlawhna sungah kithutuahna a om lo. Bang hang? I za tek tawh om hi. Siampi za, kumpi za cin i za tawh om tek i cianga za khang mang khin, za lian mang khin i cianga. Aina, Paul in tua pen singlamteh kal ni a lut ai. Sila bek hi keng, kei zong ta hi. Kumpi za, siampi za ngah in. Lungdamna thu ka genna bang zong siampi bangin na ka sem hi ci na din. Hi. Ai hang, tua ka gupkhiatna ngahna ka za thu, ka za thu tawh Jesu khe phungah kuamah tun zo kei. Mi a tam thei thei kei tungtawna hong pianthak nading, Jesu Khazih sungah mi ka tut theih nadingin sila hi lo napi in sila bangin ka om hi a cite amah kal nihna na lut khimkhia na hi. Tua tawh i lut cianga mi tawh kipawl theihna hong om. Jesu khe phungah mi tampi kitun zo ai ve. Halleluiah. Amen. I gen mah banga singlamteh a tunglam pen Pasian le mi i kizopna ai ve. Ai na le. Ai anga a phei pen mi le mi ai ve. A phei pen mi le mi kizopna ai ve. Tua ciah Zomite pen khanlawhna sungah i veka kithuak lo bang hang a phei lam kizopna thanem. Pasian tawh i kizopna te pen hat tek. I veka khu veuveu. Biakinn zong nei tek, songbuk zong nei tek, nei tek lel, hat tek, no lo ko zong cipa ha le. Pasian tawh kizopna bel hat tek lel hang e. Ai a, mi le mi kizopna thanem. Pawlpi a kitamte zong upna kitam hi lo, a mi kitam. Lai Siangtho kitam hi lo, a mi kimudah lo mahmah i ciangah kitam hi zen. Pil pel zen mah. Ka sih dong mu nuam nawn ngiat ken hi zen ai. Mawk peuhmah dem dam tua pen piangthak ta dia kilawm nawn het lo sa mai. Tua ciangah, sila hi keng, sila bangin om ing. Tua pen kal nihna hi ei guai, a thupi mahmah hi ei. Tapa taimang zungbulh a bulh tak mah, khedap a bulh tak mah, bawngno thau a gawh tak mah, puan hoih pen a silhsak tak mah, bangmah mawhna khelhna, mawhna khelhna bawl ta mah leh, hih pa welcome na le thupha a san kik dan mah, a ciahna man mahmah. Bangci, hong ci, Pasian tung le nang tungah ka khial hi. Mun nih ah kisik ai. Ei bel Pasian tung bek a vuan khan, mi tungah bel mah, cia mangngilh lo. Ana le, ciamteh nawn keng a thum leina hi, hi ci ci. Mawhna ciamteh lo, mawhna khol ai. Tua ciang Pasian tungah bel ei vuan khan mah hi. Khial ing ci. A mi tungah, tua ciang tapa taimang bel Pasian tung le nang tungah khial ing. Hih pa ciah dan man. A nihna, tapa cih ding kilawm keng. Sila bangin hong bawl in. Sila in hong bawl in ci lo. Sila bangin hong bawl in. A cih pen hih thungetna kidawng lo. Tama kikoih la. Ai ai, tunin Jesu khe phungah i tun dan ding pen sila bangin Topa kei hong zang in cih pen i ki-apna ding hi. Ai a man sila hong zang lo ding. Ta bangah hong zang ding ai. Halleluiah. Amen. Thu na nget ciang uh zong Gentile mite bangin ngen keng, ta bangin ngen ci. Mate a lian 6:30 le tua simsuk le maw. Gentile mite amah a deih teng ngen ngen samsam e. Tung damsak e, kiang damsak e, ma sak e, Topa ta tan sawm na ding Topa ta cia i deih teng i samsam kei pen Gentile mite bang, lawkite bangin thu ngen keng, ta bangin thu ngen un ci. I deih teng i ngetnget pen Gentile thungetna ai. Ta bangin thu ngen ci pen i deih ngen hi lo in Pasian tawh kiho ngiat hi ta hi. Na deih om mahmah ta kei le hopih ngiat hi ta hi. Amen. Leitungah kisapna bangmah nei nawn lo, dam kei, hat kei, mapai kei hi ta leh teh Pasian hopih nuam ngiat tua thu ngen hi pan. I deih khat kun seisai a, tua i tate bang lo khat hi kei a, lungkham a biakinn tai seisai a, zingsang lam an tak tai sai dante hi lo in Topa tawh kiho nuam ngiat hi zen ai. Piangthak in te, piangthak te pen. Halleluiah. Tapi lo nuntakna tawh tawmtawm, nungzuihna tawh hong hel kiaukiau khai ve. Tua ciangah sila hi lo, sila bangah om, tua in Jesu khe phungah mi tung tunsak zo. Nungzui kisuak zo bek, mi tawh kipawl thei maw tawh. Dawi hong lut lo ding bang hi zong dia ve. Mi lakah om ding a ciang maw. Galatia lian 3 ci uh. A neu 26. Pasian ta na suahna uh pen na upna hang uh ahi hi. Na ensin uh leh a man hiam hi maw? A man na toksai sin uh leh. 3:26. Galati maw. Khrist Jesu tawh na kipawlna man un note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna. Ok, man ve. Pasian ta na suahna uh pen cu le na upna hang uh ahi hi. Roma lian 9, a neu 25 pan. Keima mi ahi lote keima mi ka ci ding a, ka it loh mite ka itte aw ka ci ding hi. Keima mi hi kei uh teh, man mahmah ve. Ka cihna leitang mah ah Keimah mi na hi uh hi, ka ci ding hi. Pasian a lungtang khel ka cih tua. Na pa dawimangpa hi ka cih pen keimah mi hi uh teh ka ci ding hi. Lungtang a khel a piangthak a laih pen nang hi loin Pasian in laih ahi. Mimawh hi ka cih pen kuan mawh ci thei nawn hiam, midik ka ci ding hi ci le lai ve. A laih a laih ve. Halleluiah. Amen. Tua ciangah ka thangah mahmahna khat, Late nambat 2 tang 7na le Hebru a lian 1 a neu 5, hihte gel kopkhawm in a sim ding. Bang hang cih leh hih Late nambat 2 tang 7na i gen pen Hebru a lian 1 neu 5 in phisian kik. Hihte gel Lai Siangtho mah in phisian maw. A kibang ai ve. A mun a kibat lo ha. Ung sole, note pen keima mi, keima tate na hi uh a, nangma pa ka suak hi. Tuni in cule ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi. A Pasian hiat in a, ka ta hi cin na pa hi ci amah khan hong pia hi. A tua pen en i hamphat lam na thei lo bilbel in Hebru a lian 1 a neu 5 i hamphat lam hong lak kiukiau. Pasian ngiat in ka ta hi cin na pa hi hong ci ven maw. Hiah Hebru a lian 1 a neu 5 na hong sui le Pasian in vantungmi khat peuhpeuh kiangah ka ta na hi a, na pa ka suak hi ci ngei lo hi, ci ai. Pasian in vantungmite kiangah ka ta hi cin na pa hi ci lo hi ci. Hih lai-ah vantungmi ahi lo nang le keite kiangah tuni in cu ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi. Vantungmite ngah lo nang a ngah nai ve. Halleluiah. Amau vantungmite ta hihna za ngah maw ngah lo? Sisan tawh kisawp lo. Ahi na le, tua ciangah vantungmite sangin leitung pau le hampha zaw, na za lian zaw. Vantungmite pen Hebru 1:14 ah a kimu thei lo khate hi a, hotkhiatna a ngahte hong huh dingin Pasian sawl hi ci maw. Ei piangthak tate na hong seppih dingah hong kisawl vantungmite hi ci. Tua ciangah vantungmite pen nang sangah a lianzaw hi lo na, vantungmite pen sisan tawh kitan lo, ei sisan tawh hong kitante. Amen. Amau lungdamna thugen khuan ngah lo. Vantungmite lungdamna thugen khuan ngah lo bai. Kornelia inn ah vantungmi va pai hi ven maw? Joppa khuam Peter sam in a inn ah gupna thugen sak in ci sia ve. Aman gen pah le hi lo maw? Vantungmite gupna thugen khuan Pasian in tu dong pe lo. Hi ngiat, mihing le mihing kigen a pianthak ding pen pasal Pasian phal ngiat tua pen na tel ding kisam hi ven. Amen. Tua ciangah vantungmite mawhna nei le tu dong kisik khuan Pasian hong lo hi. A lian a kang tokhom thukhenna ngak in sik kolbul in a koih hi ci lel. Tua ciangah vantungmite mawhna nei le Pasian kisik khuan hong lo. Nang le kei vantungmi ahi lo sisan tawh tasate nisim singlamteh kungah a hehpihna maipha hong ngat den ahi ve. Halleluiah. Hey, tua ciangah lawmten vantung gam tun ciangah lasak ding khat. Halleluiah sak ciangin vanmiten zong sa ding a ci. Halleluiah kisa ding vantungmi, vantung gam i tun ciang. Vantungmite zong sa, sa lel ci tua bel. Tasaten zong sa, nang le keite. Aya, sisan laka sak ciangin vanmiten sa thei lo ding tua ahih man sisan tawh leisa ka hih hong kilang ding hi. Gosingten kei dang TBS CY ka sima hong sak tu dong nak sawl lua ka neu lai ven mangngilh lo kai. Ka memory card hoih mahmah ve kei. Halleluiah kisakte vantungmite zong sa ding, nang zong sa ding ci. A yang sisan phatna la hong kipan kik ding, vantungmite sak khuan lo lo, amau sisan tawh kitan lo cia, amau na en sa ding, amau na ngai ding. Tua ciangah vantungmite in ta ahihna za ngah lo. Tuni in ka ta na hi a, na pa ka suak hi pen vantungmite kiam ci lo hi ci a. Tua ciangah tuni in Pasian ta ahihna za a ngah, na za a tel ding na Topa'n thupha ta hen. Amen. Khut lamto in teci pang ni maw. Jesu ka uh manin Pasian ta ka hi hi, thum vei pulak giapgiap ni le. Jesu ka uh manin Pasian ta ka hi, khat vei lai. Jesu ka uh manin Pasian ta ka hi, khat vei lai. Jesu ka uh manin Pasian ta ka hi, khut beng na Topa. Neu ngaihsut kei naw tua, nang pulak ziauhna tawh Pasian ta a ngah hi, aman sihna tawh a lei mana nang pulakna tawh tutsa a ngah na hi. Tua thu a manphatna theih ding kisam ahi ve. Ahi ziau pak hi lo ahi ve. Ei ven a pak dingna hong bawlsak ve hi mah. Aman sihna tawh na lei ahi ve. Tua ciang dawi pen nisima i gei a om den hi cih pen na tel ding. Tua dawi in pen na pau tungtawna na hong sem ahi ve. Tua ciang tun Pasian ta ka hi hi ci ve cin maw. Na gei a dawi in bang ci, taikhia cih kul lo. Hawl thiang khong tawng hawl tawh kul lo. Pasian ta ka hi hi ci, na cih ciang a, man bang ci, Pasian ta hi ci, kei tawh kisai lo dan ahi ve maw ci pah na. Pau thupi ahi ve. Tu melma lo ding pau khia ding na hi ve. Jesu liamma hangin cu ka dam zo hi. Natna leng la na gei a om den hi lel ve tua dawite. Dam ing ci ve, paikhia ning ei, a pulak lo hua lai a, a tu melmal khat kiangah hawh phei ahi. Ka thangte kiangah cu. Jesu zawngkhalna hangin cu ka hau zo hi. Natna leng la tua na pulak ciangah, hau ing ci ei, kei zawnna in ngun ngah keng ei, lal phei in nu cingten pai phei ziau. Tua ciangah nang pen tua pauna tawh gal do den. Pasian ta ka hi cih gamgam khong pau den. Ei, hiah ken thu nei keng ei, hi pah le lai ve. Dawi hawlkhiat dan dong a dan om ai ve. Siang khong tawh delh cancan di lo. Sia Tang Seng dawi hawlkhiat dan di lai ve. Sia Tang Seng in solo sa Mandalay a Sia Kam Hau te kiang. Ching nik nik guitar tung. Ching nik nik. Tua teng nai lang sung a dang om lo. A cihte Sia Kam Hau in a man cia, sia tua la, zang ei kei si nge a tua koi ci dan a ya, a ci. Tutan vei pasa sem, hi la na theih nai lo. Cia. A koi ci dan a ya, ci. Inn sungah a kong tungte bang ci ne ya. Ci ve nge hawl kha ve nga ci le. Hei, tua dan. Dawimangpa pen Jesu in singlamteh tung a zawhsa hi na. Thusim lo ua kai ciangah. Dawi i cih pen a kikawh a hapakte hi lo. Cik la kem kawm bawl kawm a omte lo. Dawi. I sunga a om dawi. Kiphatsakna, hazatna, huaihamna, natna, zawtna teng pen nisima hiah taihpuai a om den kei ciangah tua pen kuan hawlkhia ding, eimah in hawlkhia ding. Bangci hawlkhia ding, taikhia cih ding hi lo. Dam zo cih den natna hawlkhia, hau zo te zawtna hawlkhia. Halleluiah. Amen. Pauna thupi a khut bena Topa pen sese. Tun i upna hangin cule Pasian tawh kipawl. I upna hanga Pasian tawh kipawl cih thulu bang hang guam aw hi leuleu ai ve. Bang hang guang i hiam cih leh, singgah na nek ni un bang ci ding ci ta, si ding, si maw si lo, si lo. Si a khiatna pen kong gensa, Pasian le mite pen bang ci, kikhen, Roma lian 3:23. Mi khempeuh mawh ciat a ci aw. Pasian tawh kikhen hi. Mihingte le Pasian pen a kikhen. Ahi na le, nupa bang hi le, innkuan bang hi le, a kikhen. Tua pen Pasian tawh kipawl kik theihna pen Rom a lian 10 a neu 4. Timote masa a lian 2 a neu 4. Rom a lian 9 a neu, Rom a lian 10 a neu 9 pan 10. Efet a lian 2:13. Efet a lian 2:19. Bang teng om lai a hia? Rom a lian 5 a neu 10. Bang teng. Kolose a lian 1:21. A ci khan cu deuh pak teng ci nei maw, tampi takte lakah maw. Simsuk damdam ne le. Rom a lian 10. Lai Siangtho simsuk a neu 4. Pasian tawh i kipawl theihna dingin Khrist in thukham a beisak hi. Pasian tawh na kipawl kik theihna dingin ah Jesu in thukham beisak hi, zuihna beisak hi, bangci beisak, ama zawhna tawh beisak a, amah a umte a zo in hong sang hi. Halleluiah. Timote masa lian 2 a neu 4 ah, mi khem a neu 5 ding hi. Nga pan maw. Pasian le mite cu hong kilem kiksak thei Khrist Jesu khat bek a om hi. Roma lian 10 a neu 9. I lungsim tawh i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kama genkhiatna hangin hotkhiatna kingah hi. I lungsim tawh, hiah themkhat hong behlap pak ni maw, hun khenna zong i gen man a gen sang hiah. I lungsim tawh i up taktakna hangin um maw. Hangin ah Pasian tawh kipawl. Ahi na le. Tua ciah tu laitak pen bang hun kici, hehpihna hun ahi ciangah upna tawh gupna kingah lai. Hehpihna hun bei le pen 666 hong hi dingin ah upna tawh kingah lo hi lai ah maw. Mate a lian 22, 4 a neu 13 ah, a tawp dongin cu a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Hih tengah a thuak zote in hotkhiatna ngah ding ci, 666 hehpihna hun bei khit ciang maw, bantanna, ngawngtanna, ahi na le laihhuanna action tawh na zawh le gupna ngah ding. Tu laitak upna hun ahih cianga gupna i ngah nadinga khut tan kul lo, khe tan kul lo, mit khelkhiat kul lo, na lungsim tawh na upna hanga kingah hi. I hamphatna tua i sen vetek uai. Amen. Efesa lian 2 cu a neu 13. A gamlapi a om ngei hi napi-in ama tapa sihna in Pasian kiang hong tunpih hi. Efesa lian 2 a neu 19. Pualam mi, gamdang mi hi nawn loin Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Mi nam nihte nam khat hong suah hi. Lai Siangtho sungah en bel Kala, Sen, Japan mi tampi tak i omsak hang Lai Siangtho in mi nih bek a gen ahi ve. Khatna kha vai-ah piangthak le piangthak lo. Taksa vai-ah Israel lo khempeuh Gentile hong kici sia. Gentile i cih pen Israel lo khempeuh Gentile. Gentile a khiatna bang lawki Pasian nei lote. Tua hi cianga Jesu Khazih upna hanga hih lai-ah gamdang mi, namdang mi om nawn lo. Ahi na le i vek siksek in ah Pasian ta a suak khin, Pasian innkuan sung mite hi ta. Halleluiah. A nuai-ah Roma lian, hih sim masa phot ni. Kolose lian 1 a neu 21 pan. Note lungsim gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian tawh kigamla in Pasian gal na hi uh hi. Ahi zongin ama tapa a pumpi mahmah a hong sihna hangin note a cidam, a siangtho, paubanna a nei lo ama lawmin hong bawl hi. Note lungsim gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian tawh kigamla in Pasian i gal na suak uh hi ci ta ngiat le. Mawh nei bek hi lo, gal na hi uh ci. Tua hangin ahi a, singlamteh tungah Jesu hong sihna hangin ah eite pen a cidam, a siangtho, paubanna nei lo ama lawmin hong zawhsak ta teng i sim ve maw? A cidam, a siangtho, paubanna nei lo ama lawmin hong bawl hi. Halleluiah. Hih lai-ah Galatia lian 3 cu le a neu 28. Jew mi le Gentile mi, sila le sila hi lo, numei le pasal cih bangin kideidanna om lo a, note khempeuh Khrist tawh na kipawlna hangun pawlkhat hi-in a kibang kim na hi uh hi. Kong thubatna numei le pasal hong khen tektek kai ding maw? A yang tua pen Judah mite i tangthu pana numei a kici limlim pana hong paito in zong kideidanna om takpi. Ahi na le numei peuhmah mipi 5000 an vak, 4000 an vak numei, mi sayan a numei sim lo Judah mite. Zia mu zote na hoih mu hi, suang manpha sang manpha zo hi ci a na da na gen le pasalte lungkim theihna van nam khat a kinei ahi ve. Nai nei dang i lungkim, phone, iPhone khong nei dang i lungkim cihna na phone da na da na hong kinei hi na. I hong ne ngai lo na hi lo. A pai zia gen hi na. Tua cianga tun Jesu Khazih upna hanga numei om lo pasal om lo ci ta i cia i za kikim ta i cianga ko 10 vei ka lam uh le no 100 vei na lam uh. Amen. Aia i za kikimna pen thuneihna kikim lo, gupkhiatna thu a kikim, vantung gam thu a thuneihna Paul in kikimsak lo. Numeite biakinn khawng hong hong dau hen, paukau dau hen, a theih loh le a inn ah a pasal dau hen ci le a ciangciang lo ding dan hi tua. Tua le no pen tam pau pian mawk in a tata pau lo ding ang kikoih hi zaw dan. Tua hi na pasal lutang in, numei lutang in pasal hi. Ai na le pasal lutang Khazih hi. Ca amah a kilam dan tua mah a kilam tosak in a. Numeite bel no a lutang ko a ngawng ci nong hei thei veve. Tua ciangin a numei lutang pasal, pasal lutang pawlpi, pawlpi lutang Khazih. Tua mah kilam to in na gam upadi uh tua bel kituak lo. No a bel numei, naupang. Ai na, tuate numei, tuate pa a neu pen hi na. Ganhing hi lai. Ma, ma. Tua no ui khawng lel tak ko a, a sang ko a kisam kei hi ve. Ko hong sang kei vial uh cia kikha se lai ve. Tua hi ciangin a Lai Siangtho lawm ah na zuih ding kisam innkuan sung nuntakna kilamna maw. Amen. A pusuahte bel amau law i zuih kei leng kiman dek ciang a. I inn sungah bel ei kei bang ahi thei le Khazih mah lian pen hen la. Tate pate mah leitung vai lian hi na. Pate in sum kem in, nute in sum zek in, budget tua mah pai le a lem dan hi veve, ei dan zong hi pian in maw. Tua hi ciang ahi teng a bel beng khat tek nei le lat maw, khuci na thei khang in a. Na zau khang mang khin ta. Aussie te bang in a sia thawn. Pakang, pakak e, pagin, ginkang. Tua hi na. Sia thawn, aw siang teng aw, nik na sawm sawm lo leng ci. Aw, zen zen lai nang ke, kai ma kumpi a sem ke hi na ci. Lawmnu na cih le bel hoih sa le li le khong ke a un de ke. Lawmnu ci a ci a ngai. Hoi. Zilel thu kong gen pia. Ei khua bel hih tuak sang kei. Tulsa te lo, khua khat ah. A khuazang bup ua zilel ci ta lo. Hausa pa zong a lungkim lo. I khua min mahmah zong dai lua zong. Zilel kuang kici zong. Nuam nawn kei ci ta. Sang in hawl a khuazang bup papi khempeuh khawm. A kikal a khau zang khat khum. Zilel teng hi lam. Zilel lo teng hi lam. Tu. Hong pai pah a lut masa sa zilel lam a tu pah pengpeng. Pai pah. Zilel lam a kitu mang. Khat bekbek zilel lo lam a tu. Hausa pa nuam lua. Nang zilel lo thupi ci. Bang hang hiam tu na hiam na zilel lo nang nung tu na ci. Lawmnu tu in hong ciah ciang a. A tu te sau le lo la. Lai ca. I kilam dan ding pen. Gupkhiatna thu ah bel. Jesu singlamteh hangin ah numei om lo, pasal om lo. Ai na le. Ai a, gupkhiatna thu tawh kisai mah leuleu ah biakinn sungah zong ei a suaktate i ciang a, numei in zong pulpit a luah kha na a sem thei. Amen. Amen. Worship zong makai, thu zong ngen, hun zong Topa'n a sawlna le zang lel ei gupna bukim a sangte hi bilbel nei. A yang tua ka gen bel innkuan sung i nuntakna sungah. Ai na le, bang le mah le inn sungah Khazih mah lian pen phot hen na. Tua ciang i pate mah a hai a pil zongin. Pa hai zong om thei veve kai le, na hai lo zong om thei veve. A hoih zong om, a hoih lo zong om thei. A yang pa hi photphot ai te na, na cing na. Na pe nu, ta, cih mang dan man pai le bel. Lai Siangtho law hi sa te le guai. Amen. Amen. Topa min thana tak ta hen. Amen. Roma lian 5 ci bo. Tua pen hoih tak deih tak tak si ding. A neu 10. Pasian tawh eite i kilang neih laitakin. Ama tapa sihna hangin. Amah tawh hong kipawl kiksak ahih leh. Tu-in Khrist tawh kipawl khinta ahih manin. Sim pha ni, zui vo. Roma lian 5. A neu 10. Pasian tawh eite kilang neih laitakin. Ama tapa sihna hangin. Amah tawh hong kilem kiksak ahih leh. Tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin. Khrist nuntakna in eite bangzah in hong khizo zo kan ding hi lo ahi hiam? Ha? Hih lamah ten bel a hon khizo zo hen ding hiam ci. A hon khian na kigen gen lo nua le lo. Bangzah tan a hon khizo zo hen. Kei ka lungkham kei ve. A hon khian na kigen gen a hon khizo zo hen. Ei pawl, tua na tawh khua bang zong kei nei. A kisimsa na hon lot nga lo. Mailam thu i gen thei kei zong a kigensa teng bek thei le. Mailam thu gen khol thei lo, a mawhsa keng tua bek. I gensa teng thei nawn lo maw. Zui Pasian tawh eite kilang neih laitakin. Ama tapa sihna hangin. Amah tawh hong kilem kiksak ahih leh. Tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin. Khrist nuntakna in eite bangzah in hong khizo kan ding hi lo ahi hiam? Hong khizo kan kan ding hiam? Sim pha lai ding. Zui Pasian tawh eite kilang deih laitakin. Amah Lai Siangtho pen a khawt a om ahi ve. A tua ciang a sim ding ahi ve. Khrist nuntakna in eite bang zahta in cih hong a tun a banna thu kithei lo ahi ve. Kei hong hon ka Topa zei a ci ta. Topa zei tawh khawng a su ding om lo. Su ci ta. A malin cih nuam lo. Ka Topa zei. Tua Topa zei dan hong suang de ciang a. Zui Pasian tawh eite kilang neih laitakin. Amah Lai Siangtho sim hun lo na ciang na lei khauh ahi. Khep philphel in bi zuak koih mawng na ciang. Koi, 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 kisang kha ne ei ko. Pasian tawh eite kilang neih laitakin. Ama Tapa sihna hangin. Amah tawh kilemkiksak ahih leh. Tuin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin. Khrist nuntakna in eite bang. Khrist nuntakna in eite hong honkhia zo zaw kan ding hi lo ahi hiam? Halleluiah. Sim phot dih ni. Lai Siangtho pen sim sim dih. Pulak lak dih. Amen. Nitak kikhop zong om ai ciangin ah tuni tua ciang sim ei mate guai. Thai ngai hia? Nuam i sa hia? Lungdamna thu cu le a ngaite Pasian in lungdamna tawh kidimsak hi. Tua i gen pen lungdamna thu kici a ve, gospel kici a. Lungdamna thu ngai dingah na paipai na le na babante na phone-te lungdamna ding vive mah hong paipai ding ai. Kei bang lungdamna thu gengen ka ciangah ka lungdamna ding mah Topa hong piangpiangsak le lai ve. Amen. Lungdamna thu zong pen hehsa kigen thei lo ai. Aina, Jesu nong it a yo. Ka piangthak lai hia? Ci bang thei na kua piangthak mawk. Mawk na duh na, a ci. Ak tu hi cia na duh na. I duh ta duh ma. Jesu nong it hi, ci pen lungdamsa, lungdamsa gen kul. Halleluiah. Amen. Okay. Alung stand up. Ngakpau zong i zat ciang kei le. Zong sang piak kai ciang maw.